Viti FM Sere Vou kei Bounty Premium Rum. Taste the spirit of Fiji. E sa dina sara na nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Na vakabula tiko vei kemuni kece sara veiwekani o ni sema toka mai. Na namaki tu mai na vuku ni nodaru iyau kolovorataki ni nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Na vakavinavinaka levu ki na kabani totoka na Paradise Beverages ena nona veivautaka tiko na noda vanua na ka ni gunu kamikamica totoka qo. Ka nomuni tukuna ni veiqaravi sa mudigitaki. Na vakabula tiko vei kemuni kece sara veiwekani o ni sarasara live tu mai ena bogi vinaka nikua ena veivanua kece sara se na yasa ni vuravura cava o ni dola wale se voli mai kina se o ni sarasara toka mai kina ena yakavi vinaka edaidai. Kidavaki kemuni kece tale tiko yani ena iyau koula ena vuku ni kena dau talanoataki yani vei keda na italanoa ni nodaru sere vou. Dua na nodaru sere vou sa toqo, sa vo ga me na talanoataki yani vei keda ena vanua cava ga o vakarorogo toka yani kina. Kidavaki kemuni kece tale tiko yani ena bogi vinaka nikua ena veikorokoro, veiyanuyanu kei na veitaudaku ni tauni, ena colo ni noda vanua. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni itavi duidui cava so ka o ni qarava tiko ena bogi vinaka edaidai. Na nodaru sere vou ena vuku ni veisisivi ena iloloma ka na dau soli tiko ena veibogi ni Lotulevu kece sara. Na ka ga mo cakava na live video sara ga o ni sarava tiko qoka. Na live video sara ga o ni sarava tiko qoka, na ka ga mo cakava, heart, like, share taka na kena levu na kena vinaka. E vaka tale kina na taro, e tiko na biu tiko na taro, sauma tale ga mai na taro. Kakua ni like taka wale ga, share taka wale ga na video, na taro tale ga mo na sauma mai me rawa ni na kalougata kina ena vuku ni dua na iloloma ka solia tiko vei keda o Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. O sa na rogoca ga na Bounty Premium Rum, o sa na kila sara ga na iloloma cava e soli tiko vei kemuni kece sara na vakaitavi tiko mai, e. Vakabula tiko yani vei eratou na ilalawa nei Botei, bula vinaka. Vinaka vakalevu sara na sema toka mai ena bogi vinaka nikua. Tamai Litia, bula vinaka, turaga tau, vinaka vakalevu sara na dau vatu mai vei tamai Makelesi, drau bula vinaka. Mia Ratute, malo bula marama to, dou bula vinaka. Vakabula tiko yani vei Liti Matai Ravula, malo bula, vakabula tiko yani vei Rafa Torau, bula vinaka tau. Vei tamai Mareca Daucakacaka, sere qori me qai voti ga vei Talilai Caucau e Naimataga. E sa, bula vinaka, vinaka vakalevu sara. Bula tani vei Talilai Caucau mai Naimataga. Vakanuinui vinaka tani vei iratou kece sara na gone kei na vuvale. Vinaka sara vakalevu na dau vatu mai vei Ellen Thomas Lauai, yadra vinaka, vaka tale kina vei Aseri Robaroba Levu, Balusia, vakanuinui sia tiatu. I Mataiga Road e Davuilevu, e sa vinaka vakalevu sara na sema toka mai. Mana N Egi, ra na yadra mai Covuli Street, mai Simlaga e Lautoka, keitou se vakasarasara toka yani kina. Vei Rafa Torau, bula vinaka mai Vatuwaqa ga qo, ratou sema toka mai kina ena bogi vinaka nikua. Vakabula tani vei Lija, Christian Masidilo, bula re, vinaka sara vakalevu na sema toka mai, Elijah, Christian Masidilo, bula re, vakanuinui vinaka tani ena bogi vinaka edaidai. Na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, na nodaru sere vou e lagata na turaga qoka o Josefa Namatua. Au bota ni vuqa vei keda sa dau rogorogoca toka na turaga qoka. Dua na sere a release mai, se a out mai dua na gauna ya, o ni a rogoca tiko na nomuni sala ni kakaburaki. Vakacaca sara tiko na sere ya na Amica. Ia na dua na sere vou tale au mani raica ka au nanuma me sere vou taki tale vei keda ena bogi vinaka nikua. Na nodaru sere vou e lagata na turaga qoka o Jay Namatua, ena yaca ni sere na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, Na Dina Ga. Na Dina Ga na sere qoka qai release ga na vatavata ni YouTube ena rauta ni 11 ga na vica na siga sa oti, vica ga na siga sa oti, a mai release kina ena vatavata ni YouTube na sere qoka, Na Dina Ga. Na sere qoka, rawa ni ko na sarava tale ga ni na kena yaloyalo ena vatavata ni YouTube, e. Na Dina Ga vei kemuni kece sara na vakarorogo toka mai, e talanoa ni sere Na Dina Ga e buli wale sara ga me baleta na veidinadinati e cavuta e dua na veiwatini o cauravou kei goneyalewa ena gauna rau vakamau kina. Na Dina Ga ena matai sara ni ka e tauyavu ena bula ni dua na veidomoni ena gauna rau sa veidomoni kina o cauravou kei goneyalewa. E ka bibi na dina, na dina ni veitalanoa kei na veika e rau sa yalataka e dua na cauravou kei dua na goneyalewa ka mai buli tiko kina me yaca ni sere qoka Na Dina Ga. Vakabauta ni vuqa vei kemuni na cauravou, goneyalewa ni na vakarorogo toka mai, o ni na kila vinaka toka na veika kece sara o ni lako curuma toka ena gauna oqo. Na dina ni veitalanoa, vei dua drau sa veitalanoa tiko, vuqa na veika o na kidava se na rogoca caca vukavuka tiko, na vosa mai tuba vei ira na weka, vei ira na itokani voleka ga ena vuku ni veika drau sa cavuikalawa kina ena vuku ni nomudrau dina kei na nomudrau sa veidomoni tiko. Yaco me dau lai yaco so na balavu kei na kamikamica ni veidinadinati, ra sa dau lai vakamau, vosa bubului sara kina e matana na italatala. Nanuma ni sa vosa bubului tiko, e sega wale ga ni kilai tiko e dela i vuravura, se kila wale tiko ga o vosa bubului tiko ga e mata italatala, e. O sa vosa bubului tiko ya, e sa rogo ka kilai tale tiko ga mai lomalagi, e. Na vuku ni kena dau mai vakaweleweletaki, e vakabauta ni vuku vei keda, sa rawarawa sara na kena vakaweleweletaki ena vuku ni dina, rawarawa tu na kena kavoro na dina, dau bucina ena loma ni vuvale, sa vakawaletaki tu, e. Io, e ka bibi toka mo maroroya na dina drau sa bucina vata kei na nomu daulomani, e. Nakiti, mai buli wale kina dua na kena sere me votai yani veibibi vei ira kece sara na cauravou, goneyalewa ka ra solia tiko na nodra dina vei ira na nodra dui daulomani me yacova tiko mai ena gauna sara ga o ni vakarorogo se ni sarasara toka mai kina ena bogi vinaka nikua. Na vakavinavinaka vakalevu i Jay Namatua ena nona mai buli e dua na sere. Ka vakabibi na gauna ni dredre sa da lako curuma tu qo, na veika da raica na monalivaliva, vakabibi ena vuku ni kena kavoro na vuvale, voroki na dina. Sa dau mai biu toka ena vatavata ni volamata me ra sarava ka raica tu o Viti kei vuravura. Na vuku ni toso kei na monalivaliva, na veika sa da raica ka sarava tu. Ia na vakavinavinaka levu vei Jay Namatua me buli e dua na sere me vakukuataka tale se vakayaloqaqataka tale na dina e dodonu me na tiko vei dua e rau sa veidinadinati ka rau sa veidomoni dina. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, daumaka me daru na rogoca ka sarava tale ga ena siga vinaka nikua na iyaloyalo ni talanoa ni sere qo, Na Dina Ga, mai vei Jay Namatua. Viti FM Rewind kei Shop N Save. Ia na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua mai vei Jay Namatua, ena yaca ni sere na Dina Ga. Au nuitaka ni taleitaka na italanoa ni nodaru sere vou ena bogi vinaka edaidai. Ena vakabula tale vei kemuni kece sara veiwekani ni sarasara toka mai vei Vilitati Gumivuti, bula vinaka. Vinaka vakalevu sara na sema toka mai. Adi Sipa Samanunu, bula vinaka. From FMF, sema toka mai kina o Nanavu. Vei Lydia and Junior, bula vinaka. Kelsa Kalaveti, bula vinaka, sere ka tara me qai votei ga vei na draiva ni IM 330. Yadra bogi tiko ena gauna qo. Ka Sera Lagilagi, bula sia, sema tani qo mai Sydney. Lydia and Junior, dedicate mada vei ira ga na vei keitou ga qo kei Colo kei Suva. E Savura, dou bula vinaka. Joeli Ratuki, bula vinaka, sere me qai votei ga ena koro. Sa vuvuga lai tele, vuvale na Ratuki kei na Rabulukula, sema sara tiko ni qoka mai Western Australia. Dou bula vinaka, vinaka vakalevu sara na dau vatu mai. Vei iratou na ilawalawa ni Joeli Tudravu, Navin Chandra, bula vinaka from Sydney. Kava Naviago Kid, dou bula vinaka. Harima Mutipola, vata tale kina vei Noni Vuata, sere qori me qai votei ga Gisborne, New Zealand, dou bula vinaka. Lydia and Junior, bula vinaka. Josevata Turaga, bula vinaka Yanu, sere me qai votei ga vei iratou na gone eratou vuli eso tiko qo, Asinati Wati, o Licea Lewanigato kei Seripepeli Nagalu, vei votei tiko ni qoka o Josevata Turaga ena iKabula mai Lautoka. Vinaka vakalevu sara na dau vatu mai ena bogi vinaka. Lela Sokosoko, bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Ena nodaru sere vou, nanuma na like video, heart, like, share taka kena levu na kena vinaka. Ka vata tale kina taro sa na tiko na biu tiko yani. Sobu tale ga mai na taro na kena levu na kena vinaka. Mo rawa ni na kalougata kina dua na iloloma vei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ka na soli tiko ena bogi ni Lotulevu sara ga qo. Kai, nomuni tukada ni veiqaravi sa mudigitaki na maga tale.